Hi mga ka-idol, so nadi ko i-share sa inyo ha mga ka-idol. Kung minyo na ta, so dili jud ta magbuhat og dili maayo sa atong kaugalingon. Let's say ako minyo ko, focus ko sa pamilya. Pag minyo ka, ayaw pagbuhat og dili maayo sa imong kaugalingon sa ibang bansa kay sa maabot nga panahon ang Ginoo nagtan-aw sa imuha. So dapat ibutang sa imong alimpatakan, ibutang sa imong nahuna, ayaw jud pangita og lain nga nilalang. Kay kana siya dako kay na siyang sala sa Ginoo. Atong buhaton is focus ta sa trabaho para sa pamilya, para mabuhay atong pamilya sa Pilipinas, para sa mga project. So ingana mo na magbuhat og dili maayo sa atong kaugalingon, maabot ang panahon broken family. Alam mo yung broken family? So maguba ang imong pamilya at the same time maghiwalay na kayo. Yan ang problema. So dapat ang akong advice sa inyo ha, pag minyo na tayo, so focus tayo sa atong trabaho, focus tayo sa para maka-income ta, para maka-support sa atong pamilya. So dili ta mangita og lain nga dili ka na bitaw makaguba sa pamilya. Mao ni pati ka sa na-affected pa ang mga anak, tanan-tanan. Dako kay na siyang dili maayo. So dapat atong buhaton is kuan kita maningkamot ta para sa tong kaugalingon. So dili ta maghimo og kanang mga part maguna siya sa mga distraction sa atong kaugalingon mga ka-idol. Mao gina siya ibutang sa ato alimpatakan. So dapat di jud ta maghimo og dautan sa atong kaugalingon. Okay?